Sa supermarket, akong bantay, may bibili. May bibili. Hi guys. Ano bibilin mo? Sige, turo mo lang. Ano bibilin mo? Yan, kuha ka lang, madami. Ano pa? Ano to? Watermelon. Orange. Ano yan? Radish. Ano pa? Kamatis? Tomato. Sili. Tapos, ano pa? Ayun. Oh, daming gulay. Kuha ka lang. Gulay at prutas. Ito, balimbing. Balimbing. Oh. Balimbing. Oh, ito. Ano to? Talong. Ito, mushroom. Mushroom. Laklak. Burger. Burger. Big Mac. Burger. Sige. Ito. Big cheese. Cheese. Burger. Bilis. Gugutom na. Gulay. Okay. Pastor.